Sálmur 93. Drottinn er konungur orðinn, hann hefur íklæðst hátign, drottinn hefur skríðst, hann hefur spennt sig belti styrkleika síns og fest jörðina svo hún haggast eigi. Hásætið þitt stendur stöðugt frá öndverðu, frá eilífð ert þú. Straumarnir hófu upp, drottinn straumarnir hófu upp raust sína, straumarnir hófu upp dunur sínar. Drottinn á hæðum er tignalegri en gnýr mikilla tignalegra vatna, tignalegri en boðar hafsins. Vitnisburðir þínir eru harla áreiðanlegir, húsið þínu hæfir heilagleiki, ó drottinn allar aldir. Sálmur 94. Drottinn Guð hefndarinnar birst þú í geisladýrð. Rís þú upp, dómari jarðar, endurgjald ofstopamönnum það þeir hafa aðhafst. Hversu lengi drottinn eiga illir menn, hversu lengi drottinn eiga illir menn að fagna. Þeir ausa úr sér drambirðum, allir illvirkjarnir rembast, þeir kremja líð þinn drottinn, þjá arfleið þína. Drepa ekkjur og aðkomandi og myrða föðurlausa og segja, drottinn sér það ekki, Jakobs Guð tekur eigi eftir því. Takið eftir þér hinir fílsku meðal líðsins og þér fáraflingar, hvenær ætlið þér að verða hygnir? Mun sá eigi heyra sem eyrað hefur plantað, mun sá eigi sjá sem augað hefur tilbúið. Skildi sá agar þjóðirnar eigi hegna, hann sem kennir mönnunum þekkingu. Drottinn þekkir hugsanir mannsins, að þær eru einber hégómi. Sæll sá maður þú agar drottinn og fræðir í lögmáli þínu, til þess að hlífa honum við mótlæti stögunum, uns gröf grafin fyrir ókvöðlega. Því að drottinn hrindir eigi burt líð sínum og yfirgefur eigi arfleið sína. Heldur mun rétturinn hverfa aftur til hins réttláta og honum munu allir hjartar hinnir fylgja. Hver rís upp mér til hjálpar gegn illvirkjunum, hver gengur fram fyrir mig gegn illgjörðamönnunum. Ef drottinn veitti mér eigi í fulltingi, þá mundi sál mín brátt hvíla í dauða þögn. Þegar ég hugsaði mér skriðnar fótur, þá studdi mig miskunn þín drottinn. Þegar miklar áhyggjur lögðust á hjarta mitt, hresti huggun þín sálu mína. Mun dómstóll spillingarinnar vera í bandalagi við þig, hann sem býr öðrum tjónundur yfirskinni réttarins. Þeir ráðast á líf hins réttláta og sakfella saklaust blóð, en drottinn er mér háborg og Guð minn klettur mér til hælis. Hann geldur þeim misgjörð þeirra og afmáir þá í illsku þeirra. Drottinn Guð vor, afmáir þá. Sálmur 95. Komið, fögnum fyrir drottni, látum gleði og gjalla fyrir kletti hjálpræðis vors. Komum með lofsöng fyrir augliti hans, syngjum gleði ljóð fyrir honum, því að drottinn er mikill Guð og mikill konungur yfir öllum guðum. Í hans hendi eru jarðardjúpin og fjallatindarnir heyra honum til. Hans er hafið, hann hefur skapað það og hendur hans mynduðu þurrlendið. Komið, föllum fram og krjúpum niður, beygjum knefor fyrir drottni skapara vorum. Því að hann er vor Guð og vér erum gæslu líður hans og hjörðsú er hann leiðir. Ó að þér í dag vilduð heyra raust hans, herðið eigi hjörtu þær eins og hjá Meríba, eins og daginn við massa í eyðimörkinni, þegar feður yðar freistuðu mín, reyndu mig þótt þér sæju verk mín. Í 40 ár hafði ég viðbjóða þessari kynslóð og ég sagði, þeir eru andlega villtur líður og þekkja ekki vegu mína. Þess vegna sór ég í reiði minni, þeir skulu eigi ganga inn til hvíldar minnar. Sálmur 96. Syngi drottni nýjan söng, syngið drottni öll lönd, syngi drottni lofi nafn hans, kunngerið hjálprað hans dag eftir dag. Segið frá dýrðans meðal þjóðana, frá dásemdar verkum hans meðal allra líða. Því að mikill er drottinn og mjög veggsamlegur, óttalegur er hann öllum guðum framar, því að allir guðir þjóðana eru falsguðir, en drottinn hefur gjört himininn. Heiður og veggsemd eru fyrir augliti hans, máttur og prýði í helgidómi hans. Tjáið drottni lof þér kynkvísli þjóða, tjáið drottni veggsemd og vald, tjáið drottni dýr þá er nafni hans hæfir, færið gjafir og komið til forgarða hans. Fallið fram fyrir drottni í helgum skrúða, titrið fyrir honum öll lönd. Segið meðal þjóðana, drottinn er konungur orðinn. Hann hefur fest jörðina svo að hún bifast ekki. Hann dæmir þjóðirnar með réttvísi. Himinin gleðjist og jörðin fagni, hafið drynji og allt sem í því er. Foldin fagni og allt sem á henni er,
Öll tré skógarins kveði fagnaðaróp fyrir drottni, því að hann kemur. Hann kemur til þess að dæma jörðina, hann mun dæma heiminn með réttlæti og þjóðirnar eftir trúfesti sinni. Sálmur 97. Drottin er konungur orðinn, jörðin fagni, eyjafjöldin gleðjist. Ský og sorti eru umhverfis hann, réttlæti og réttvísi eru grundvöllur hásætis hans, eldur fer fyrir honum og bálast umhverfis spor hans. Leiftur hans lýsa jarðríki, jörðin sér það og nötrar. Björgin bráðna sem vaks fyrir drottni gjörvallrar jarðarinnar. Himnarnir kunngera réttlæti hans og allar þjóðir sjá dýrð hans. Allir skurguðadýrkendur verða til skammar, þeir stæra sig af falsguðunum. Allir guðir falla fram fyrir honum. Síón heyrir það og gleðst, Júdadætur fagna sækir dóma þinna drottin. Því að þú, drottin, ert hinn hæsti yfir gjörvallir í jörðinni. Þú ert hátthafinn yfir alla guði. Drottin elskar þá hata hið illa. Hann verndar sálir dýrkenda sinna, frelsar þá af hendi óguðlegra. Ljós rennur upp réttlátum og gleði hjartarheinum. Gleðjist þér réttlátir yfir drottni, vexa með hans heilaga nafn. Sálmur 98. Syngi drottni nýjan söng, því hann hefur gjört dásemdar verk. Hægri hönd hans hjálpað honum og hans heilagi armleggur. Drottin hefur kunngjört hjálpræði sitt, fyrir augum þjóðana opinberaðan réttlæti sitt. Hann minntist miskuna sinna við Jakob og trúfesti sinna við Ísraels ætt. Öll endimörk jarðar sá hjálpræði Guðsfoss. Látið gleði og gjalla fyrir drottni öll lönd, hefjið gleðisöng, æpið fagnaðaróp og lofsingið. Leiki fyrir drottni á gíju með lofsöngsljómi, með lúðrum og básúnu hljómi. Látið gleði og gjalla fyrir koninginum drottni. Hafið drynji og allt sem í því heimurinn og þeir sem í honum lifa. Fljótin skulu klappa lof í lófa, fjöllin fagna öll saman fyrir drottni sem kemur til að dæma jörðina. Hann dæmir heiminn með réttlæti og þjóðirnar með réttvísi. Sálmur 99. Drottin er konungur orðinn, þjóðirnar skjálfi. Hann situr uppi yfir kerubúunum, jörðin nötri. Drottin er mikill á Síón og hátt upp hafinn yfir alla líði. Þeir skulu lofa nafn þitt hið mikla og óttalega, heilagur er hann. Þú ert voldugur konungur sem elskar réttin. Þú hefur staðfest réttvísina, rétt og réttlæti hefur þú framið í Jakob. Tigni drottin Guðvorn og falli frammi fyrir fótskör hans. Heilagur er hann. Móse og Aron eru meðal presta hans, Samúel meðal þeirra ákalla nafn hans. Þeir ákalla drottin og hann bænirir þá. Hann talar til þeirra í skýstólpanum því að þeir gæta vitnisburða hans og lagana hann gaf þeim. Drottin Guðvorn, þú bænirir þá, þú reynist þeim fyrirgefandi Guð og sýknar þá af gjörðum þeirra. Tigni drottin Guðvorn og falli fram fyrir hans heilaga fjalli, því að heilagur er drottin Guðvorn. Sálmur 100. Öll veröldin fagni fyrir drottni, þjónið drottni með gleði, komið fyrir augliti hans með fagnaðar söng. Vitið að drottin er Guð, hann hefur skapað oss og hans erum vér, líður hans og gæsluhjörð. Gangið inn hlið hans með lofsöng, í forgarða hans með sálmum, lofið hann, vexa með nafn hans, því að drottin er góður, miskun hans varir að eilífu og trúfesti hans frá kyni til kyns. Sálmur 101. Ég vil syngja miskun og rétt, lofsyngja þér drottin, ég vil gefa gætur að vegi hins ráðvanda. Hvenær kemur þú til mín? Í grandvarleik hjartans vil ég ganga í húsi mínu. Ég læt mér eigi til hugar koma neitt nýðingsverk. Ég hata þá sem illa breyta. Þeir fá engin mök við mig að eiga. Rangsnúið hjarta skal frá mér víkja. Ég kannast eigi við hinn vonda. Rægi einhver náunga sinn í leyni, þagga ég niður í honum. Hver sem er hrokafullur og drembilátur í hjarta, hann fæ ég ekki þolað. Augu mín horfa á hina trúföstu í landinu að þeir megi búa hjá mér. Sá sem gengur grandvarleikans vegu, hann skal þjóna mér. Enginn má dvelja í húsi mínu svik fremur. Sá lygar mælir stenst eigi fyrir augum mínum.
Á hverju morgni þagga ég niður í öllum óguðlegum í landinu. Ég útrými úr borg drottins öllum illgjörðarmönnum. Sálmur 102. Drottin, heyr þú bæn mína og hróp mitt berist til þín. Byrga í auglít þitt fyrir mér þegar ég í nauðum staddur. Hneigað mér eyra þitt þegar ég kalla, flýt þér að bænheyra mig. Því að dagar mínir hverfa sem reykur, bein mín brenna sem eldur. Hjarta mitt morgnað og þornað sem gras. Því að ég gleymi að neyta brauðs míns, sakir kveinstafa minna ég sem skinin bein. Ég líkist pelíkan í eyðimörkinni, sem ugla í rústum. Ég ligg andvaka á stein eins og einmana fugl á þaki. Daginn langan smána óvinir mínir mig, fjandmenn mínir formæla með nafni mínu. Ég et ösku sem brauð og blanda drykk minn tárum, sæki reiði þinnar og bræði, af því að þú hefur tekið mig upp og varpað mér burt. Dagar mínir eru sem hallur skuggi og ég visna sem gras. En þú, drottin, ríkir að eilífu og nafn þitt varir frá kyni til kyns. Þú munt rísa upp til þess að miskuna Síón, því að tími komin til þess að líkna henni. Já, stundin komin. Þjónar þínir elska steina hennar og harma yfir öskur hrúum hennar. Þá munu þjóðirnar óttast nafn drottins og allir konungar jarðarinnar dýrð þína, því að drottin byggir upp Síón og birtist í dýrð sinni. Hann snýr sér að bæn hinna nöktu og fyrirlítur eigi bæn þeirra. Þetta skal skráð fyrir komandi kynslóð og þjóð sem enn ósköpuð skal lofa drottin. Því að drottin lítur niður af sínum helgu hæðum, horfir frá himni til jarðar, til þess að heyra andvarpanir bandingjana og leysa börn dauðans, að þau mættu kunngjöra nafn drottins í Síón og lofstýr hans í Jerúsalem, þegar þjóðirnar safnast saman og konungsríkin til þess að þjóna drottni. Hann hefur bugað kraft minn á ferð minni, stytt daga mína. Ég segi, Guð minn, tak mig eigi burt á miðri ævinni, ár þín vara frá kyni til kyns. Í öndverðu grundvallaði þú jörðina og himnarnir eru verk handa þinna. Þeir líða undir lok en þú varir, þeir fyrnast sem fat, þú skiptir þeim sem klæðum og þeir hverfa. En þú ert hinn sami og þín ár fá engan enda. Synir þjóna þinna munu búa kyrrir og niðjar þeirra standa stöðugir fyrir augliti þínu. Sálmur 103. Lofa þú drottin sála mín og allt sem í mér hans heilaga nafn. Lofa þú drottin sála mín og gleymi einum velgjörðum hans. Hann fyrirgefur allar misgjörðir þínar, læknar öll þín mein. Leysir líf þitt frá gröfinni, krýnir þig náð og miskun. Hann mettar þig gæðum, þú yngist upp sem örnin. Drottin fremur réttlæti og veitir rétt öllum kúuðum. Hann gjörði Móse vegu sína kunna og Ísraelsbörnum stórvirki sín. Náðugur og miskunnsamur drottin, þolinmóður og mjög gæskuríkur. Hann þreytir eigi deilur aldur og eigi eilíflega reiður. Hann hefur eigi breytt við oss eftir syndum vorum og eigi goldið oss eftir misgjörðum vorum, heldur svo hár sem himinin yfir jörðinni, svo voldug miskunn hans við þá óttast hann. Svo langt sem austrið frá vestrinu, svo langt hefur hann fjarlægt afbrot vor frá oss. Eins og faðir sýnir miskunn börnum sínum, eins hefur drottin sýnt miskunn þeim óttast hann. Því að hann þekkir eðli vort, minnist þess að vér eru mold. Dagar mannsins eru sem grasið, hann blómgast sem blómið á mörkinni, þegar vindur blæs á hann hann horfinn og staður hann stekkir hann ekki framar. En miskunn drottins við þá óttast hann, varir frá eilíð til eilíðar og réttlæti hans nær til barna barnana. Þeirra varðveita sáttmála hans og muna að breyta eftir boðum hans. Drottin hefur reist hásæti sitt á himnum og konungdómur hans drottnar yfir alheimi. Lofið drottin þér englar hans, þér voldugu hetjur framkvæmið boð hans, þér heyrið hljómin af orði hans. Lofið drottin allar hersveitir hans, þjónar hans framkvæmið vilja hans. Lofið drottin öll verk hans, á hverjum staði ríki hans. Lofa þú drottin sála mín. Sálmur 104. Lofa þú drottin sála mín, drottin Guð minn, þú ert harla mikill. Þú ert klæddur hátign og vegsemd, þú hylur þig ljósi eins og skikkju, þenur himinin út eins og tjalddúk.
Þú hvelfir hásal þinn í vötnunum, gjörir ský að vagni þínum og ferð á vængjum vindarins. Þú gjörir vindana að sendiboða þínum, bálandi elda þjónum þínum. Þú grundvallar jörðina á undirstöðum hennar, svo hún haggast eigi aldur og ævi. Hafflóðið huldi hana sem klæði, vötnin náðu upp yfir fjöllin, en fyrir þinni ógnun flýðu þau, fyrir þrumu röddinu hörfuðu þau undan með skelfingu. Þau gengu yfir fjöllin, steyptust niður í dalina, þangað sem þú hafði búið þeim stað. Þú settir takmörk sem mega ekki fara yfir. Þau skulu ekki hylja jörðina framar. Þú sendir lindir í dalina, þær renna milli fjallana. Þær svala öllum dýrum merkurinnar. Villi astandni slökkva þósta sinn. Yfir þeim byggja fuglar himinsins, láta kvak sitt heyrast milli greinana. Þú vökvar fjöllin frá hásal þínum, jörðin mettast af ávexti verka þinna. Þú lætur gras spretta handa fénaðinum og jurtir sem maðurinn ræktar til þess að framleiða brauð af jörðinni og vín sem gleður hjarta mannsins, olíu sem gjörir andlitið gljáandi og brauð sem hressir hjarta mannsins. Tré drottins mettast, setrustrén á Líbanon hann hefur gróðursett, þar sem fuglarnir byggja hreiður, storkarnir hafa kýpristrén að húsi, hinn hái fjöll eru handa steingeitunum, klettarnir eru hæli fyrir stökkhérana. Þú gjörðir tunglið til þess ákvarða tíðirnar, sólin veit hvar hún á ganga til viðar. Þegar þú gjörir myrkur verður nótt og þá fara öll skógardýrin á kreik, ljónin öskra eftir bráð og heimta æti sitt af guði. Þegar sól rennur upp draga þau sig í hlé og leggjast fyrir í fylsnum sínum. En þá fer maðurinn út til starfa sinna, til vinnu sinnar fram á kveld. Hversu mörg eru verk þín, drottin? Þú gerðir þau öll með speki. Jörðin full af því þú hefur skapað. Þar hafið, mikið og vítt á alla vegu. Þar óteljandi grúi, smá dýr og stór. Þar fara skipin og Levíatan þú hefur skapað til þess að leika sér þar. Öll vona þau á þig, að þú gefur þeim fæðu þeirra á réttum tíma. Þú gefur þeim og þau tína, þú lýkur upp hendi þinni og þau metta skæðum. Þú byrgir auglið þitt þá skelfast þau, þú tekur aftur anda þeirra þá andast þau og hverfa aftur til moldarinnar. Þú sendir út andaðinn þá verða þau til og þú endurnýjar ásjónu jarðar. Dýrð drottins vari að eilífu, drottin gleðjist við verkum sínum. Hann sem lítur til jarðar svo að hún nötrar, sem snerti við fjöllunum svo að úr þeim ríkur. Ég vil ljóða drottin meðan lifi, lofsyngja Guði mínu meðan ég til. Ó að mál mitt mætti falla honum í geð. Ég gleðsti við drottni. Ó að syndarar mættu hverfa af jörðinni og óguðlegir eigi vera til framar. Vegsama þú drottin sála mín. Halleluja. Sálmur 105. Þakki drottni, ákalli nafn hans, gjöri máttaverk hans kunn meðal þjóðana. Syngið fyrir honum, leikið fyrir honum, talið öll hans dásamdarverk, hrósið yður af hans helga nafni, hjarta þeirra leita drottins gleðjist. Leiti drottins og máttar hans, stundið sífellt eftir augliti hans, minnist dásamdarverka hans þeirra hann gjörði, tákna hans og refsidóma munns hans, þér niðjar Abrahams, þjónar hans, þér synir Jakobs, hans útvöldu. Hann drottin vor Guð, víða veröld ganga dómar hans. Hann minnist að eilífi sáttmála síns, orð þess hann hefur gefið þúsundum kynslóða, sáttmála hans hann gjörði við Abraham og eið síns við Ísak. Þess hann setti sem lög fyrir Jakob, eilífan sáttmála fyrir Ísrael, þá hann mælti, þér mun ég gefa Kanaanland sem erfðarhlut yðar. Þegar þeir voru fámennur hópur, örfáir og bjuggu þar útlendingar, þá fóru þeir frá einni þjóð til annarar og frá einu konungsríki til annars líðis. Hann leið engum að kúa þá og hengdi konungum þeirra vegna, snerti þeir við mínum smurðu og gjöri þeir spámönnum mínum mein. Þá hann kallaði hallæri við landið, braut í sundur hverja stóðbrauðsins, þá sendi hann mann á undan þeim. Jósef var seldur sem þræll, þeir þjáðu fætur hans með fjötrum, hann var lagður í járn. Allt þar til orð hans rættust og orð drottins létu hann standa straunina. Konungur sendi boð og lét hann lausan, drottnari þjóðana leysti fjötra hans. Hann gjörði hann að herra yfir húsi sínu og að drottnara yfir öllum eigum sínum,
að hann gæti fjötrað höfðingjana eftir vild og kennt öldungum hans speki. Síðan kom Ísrael til Egyptalands, Jakob var gestur í landi Kams. Og Guð gerði líð sinn mjög mannmargan og lét þá verða fleiri en fjendur þeirra. Hann sneri hjörtum Egypta til haturs við líð sinn, til lævísi við þjóna sína. Hann sendi Móse þjón sinn og Aron hann hafði útvalið. Hann gjörði tákn sín á þeim og undur í landi Kams. Hann sendi sorta og myrkvaði landið, en þeir gáfu orðum hans engan gaum. Hann breytti vötnum þeirra í blóð og lét fiska þeirra deyja. Land þeirra varð kveikt af froskum, alla leiðin í svefnherbyggi konungs. Hann bauð, þá komu flugur, mývargur öll héruð þeirra. Hann gaf þeim hagl fyrir regn, bálandi eld í land þeirra. Hann laust vín við þeirra og fíkjutré og braut sundur trén á héruðum þeirra. Hann bauð og þá kom jarðvargur og óteljandi engisprettur sem átu upp allar jurtir í landi þeirra og átu upp ávöxtinn af jörð þeirra. Hann laust alla frumburði í landi þeirra, frumgróða allstyrkleiks þeirra. Síðan leiddi hann þá út með silfri og gulli, enginn hrasaði af kynkvíslum hans. Egyptaland gladdist yfir burtför þeirra, því að ótti við þá var fallin yfir þá. Hann breiddi út ský sem hlíf og eld til þess að lýsa nætur. Þeir báðu, þá lét hann lynghænst koma og mettaði þá með himnabrauði. Hann opnaði klett svo að vatn vall upp, rann sem fljótum eyðimörkina. Hann minnti síns heilaga heits við Abraham þjón sinn og leiddi líð sinn út með gleði sína útvöldu með fögnuði. Og hann gaf þeim lönd þjóðana. Þar sem þjóðirnar höfðu aflað með striti, fengu þeir til eignar, til þess að þeir skyldu halda lög hans og varðveita lögmál hans. Halleluja!